Tang playa lek lama bono reza borok no reza di bos sobrai ini pai playa bor borok no sakau musenten kak sandai bo lek lama manaten amen ya phang chi a chai shang le kai phaya na tong le mani tini la cha nai sing nai ke ma ka be ba ma lehimka Dishuni loge ang lehumka Kema kabeba kema kalama sensar ni narai mangse Biyang le thana Poro le kumina Sensaro chile nabai payase Nabai le tonbai Sensara chile nabai payase Nabai le tonbai Opo ito bay para po bay mo yung story mo bisis ke sini umabo pa sini jati santai je tuy nai je borok o jamarong gotong borok to Asal sakhai ke Mutha nai po Mutai no howe kelana Asal sakhai ke Mutha nai po Mutai no howe kelana Hai bai de chu ani jai tiro ya kalia krishna ka bagai subrai bai tong sena hai bai de chu ani jai tiro ya kalia krishna ka bagai subrai bai tong sena Biyang le thana Poro le tangina Sensaro chile nabai payase Nabai le tongai Sensaro chile nabai payase Nabai le tongai Tini ingke All Soul Day, Souls Day. Tam ingke tini ka sini simalung jara Christian rok, especially Catholic rok, jani ja thijak mani simalung rok thangai sing chati sok. O chati sok mani ingka sing haini hai bosor kaisani pore sini thai thangnai sini ma pha sini takhu bukhur no sing hai hai mui to khaipi mani borok tabok
khagi matai khalaha tai sukno ha sagawo borok tongo ke borokni bagui जों surinai borokni phola je jagao kebing tongo aro jaga kaitor o boni phola ko tharbai tui jumthung tai jara kaitor yagra yakto kasok tongnai ro borok bo haino tini sini bagui suri tong hising poito khlai tamne ke जों bosoro waisa sini ma phano जों sini khabai khogoi muito khai sini hamjakmani sini khasuksa buma bu pharokno जों muito khai tamne ke borok sini bagui kabang ma samung khlai kelang kangkha borok sini bagui kabang ma samung kaham khlai tangkha aborokno जों ta haine hai muito khai tai sini me जों muito khai man engke subra jisu kristo kuthini thangui basakha bono taik mesem malia bok thang haini bagui no जों poito khlai thei thangphano जों taibaisa kaiton khani sowinai sini phola thangui kaiton yagra bukhala जों poito khlai aboni bagui no जों tini oronio all soul de je phola ni bagui जों tini jati gustini bagui suryani khai jotono